Hola, hoy vamos a ver cómo desactivar sonidos y vibraciones del toque de pantalla en el Redmi Note 14S. Bueno, pues para esto tendremos que abrir los ajustes, luego bajamos y pasamos a la pestaña Sonido y Vibración. Bajamos, aquí desactivamos la respuesta táctil para quitar las vibraciones y luego pasamos a Ajustes adicionales aquí. Y de esta lista tendremos que desactivar sonidos de toques y también tonos del teclado de marcado. Y ya es todo. Gracias por el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.